Don't remember, boy. Ayo kusabada phungu athi swela into azoyenza bukela kuyangikhanibhali nawe uyarap uyadweba kuyafana bukho kwenza kangcono sibukisa amanyala ngale mdrowo yakho uyasidakelwa nalokubona uzama uneskile esiweb phungu rice shake flow ebumbene ngikuthatha serious nalokuvumile ekhanda uphambene asiyala lama diss track akwenze wanempakamo sikwazi ngedubane diss amanye ama-track umsangani yiphi ingoma ongathi ngithi mangasibala ngamagama wawina ngenhlanhla kule yabhek uhluphaye freestyle udinge punchline udeserve one njengobuthalala kakho kubisho kamadolo ungazange ngikubeka isandla ubhizi ngilongidisa ndetha ngikunakile nhlobo sengiyabona inkinga ubugeye ungizela nengqondo kanyoko isifine sakalasho ngigxeka iflow zokucima ngayo lokho ekwathi inhlobo ushintshe nokushintsha u-upgrade unjalo ukhahlakile unkohlokwane somahlayo ematolwane nekusema ophika nezinja sithiphu zokugaxubhongwane mpungwane izwa nesibongo sirayima negundwane uyirex lento idinga ugaxa ujuqi vele imasho ubehambe disa lonke idubane ngamfaka eThekwini manje usehambe ehlala sidwanya mpuphu waxoshwa kini last time ngigcina ukubona uphethe umhlaba ungehlule nakumasiya sonya ngokuhlala kubo kwangeke kulunga ukho real sibona ngokujula namagroup ama-fake usuzenza big ekubeni umncane ngeleric uyaza kugeju nama-punchline afosiwe namabhazi angacacile lento yakhe ifile usuwenze ngathi awubona uphashile phenduka i-serial killer le-rap game ngiyaklina asophathwe nina kuma-social media nibangimengciza we-SNJ utshela uskemna yekela ukubhitiza ngisamangazophungurayza ngimuthembile uyakrima yekela ukuthuthuluza ama-rap enza kangcono kunawe ingqondo ehluzekile noma ungaphuzile umane udaba hope uyayizwela la ukhona kwisambane uyingana ngeke ngizwe ngawe kangiqedile ma unenkinga uphinde ungizame ngilonke i-arts awuphali nani wena sitazikane Don't remember, boy.